Barn am boblogaidd, mae wythnos glas yma. Mae wythnos y glas yn overrated. I ddechrau da, sa'n gwybod neb actually gallu neud Freshers Week. Mae fe'n impossible. Mae'r bands chi'n talu am yn rip-off. Even gyda'r bands mae'n chi'n cyw am ages i mynd mewn, ond yn cyw bach mwy to am drinks overrated. Amser chi'n mynd mewn na, mae fe llawr first years sydd ddim yn gwybod fel i yfed, a'n acto fel hwn y tro gyntaf nhw i yfed, a mae wastad yn dwym a drewi fel chwys. Pawb yn meddwl, oce, ewn ni ddim i McDonald's, newn ni safio arian, ond ni gyd yn endo lan yn McDonald's. Arbyn bod uni actually'n dechrau, ni gyd yn rhedeg mas o student loan. Mae bob nightclub yr exactly un peth. Maen nhw gyd gyda Love Island meet and greet. Ond sy'n neb rili'n cofio pwy nhw, achos rhain gadw Love Island tro gyntaf. Erbyn diwedd Freshers, chi'n gael y Freshers flu. So unwaith chi'n dechrau uni, mae fe'n horrible. Cytuno neu anghytuno? Rhowch eich barn yn y sylwadau isod.